Naton? Eh, bakit ba? Manto. Wala din ko. Saan pa to yan? Smile. Look. Look, pakit nga. Look, pakit. Kiss, kiss. Saan naman? Kiss. Align. Look, align. Appear. Appear. Hindi man, oh? Ano pa ba? Ano pa alam mo? Dance, dali, look, dance. Dance. Giling. Oh, man. Giling. Hindi, oh. Kubo. Look, sleep ka na, look. Ay pa ma-sleep. Ako na. Ako na lang. Si Arda ni ko. Ano yun? Kuya, ano raw yung kuya? Ano po gani, Doy? Ano yan, look? Ano yan? Ikaw lang kay Mano. Wala, open daw, wala. Ano, wala pa eh.